Dobry dzień, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus, za kamerą jest moja urocza asystentka Patrycja Mołdoła. To mój palec. Jesteśmy w cudownych okolicznościach przyrody, nad rzeką, no nie wymieniajmy z nazwy może. Chciałem dzisiaj z Wami pogadać o czymś poważnym. To będzie bardzo krótki vlog, także nie zmarnujecie dużo czasu. Ja tu mam małą ściągawkę, bo temat jest ważny i niestety smutny. Otóż przybliżając całe tło, jest coś takiego, jeżeli chodzi o Steam, bo sprawa dotyczy Steama, że jest pewnego rodzaju regionalizacja. To znaczy, że dzięki temu, że Steam ma podpisane umowy z takimi firmami jak, i tu Wam wymienię, Bandai Namco, Capcom, Focus Home Interactive, Koch Media, Zenimax i jeszcze kilka innych, to gry od tych wydawców w naszym regionie, tutaj Europy Środkowej, czyli w Polsce, w Czechach, na Słowacji, na Węgrzech, one są tańsze niż na przykład w Niemczech, we Francji, czy gdzieś tam, czy w Skandynawii na przykład. Po prostu ich ceny są, że tak powiem, bardziej spersonalizowane do zarobków tutaj naszych środkowoeuropejskich, czyli od tych zachodnioeuropejskich niestety w dalszym ciągu 2 razy albo 3 razy, a czasem nawet więcej niższych. I te gry po prostu fajnie na Steamie są tańsze. Ja wiem, że gry na Steamie w ogóle są drogie, na polskim Steamie również, i że w większości gier, pomimo tego nawet, że są tańsze na Steamie, i tak się nie opłaca kupować, ale to już jest zupełnie inna para kaloszy. I teraz, moi drodzy, co w związku z tym? Fantastyczna, jak to się mówi, instytucja, jedna z wielu waszych, znaczy z wielu was ulubiona, czyli Unia Europejska, zarzuciła Valve i kilku wydawcom łamanie unijnego prawa. Bo, moi drodzy, Unia Europejska stwierdziła, że pani taka, chodzi konkretnie o Komisję Europejską, Parlament Europejski i Radę Unii Europejskiej, jest taka pani, która się nazywa, to co muszę sobie przeczytać, Margaret Vestager. Nie wiem, jakiego ta pani jest pochodzenia, z jakiegoś niderlandzkiego obstawiałbym, ale to nie jest najistotniejsze. Otóż ta pani stwierdziła, to jest unijny komisarz do spraw konkurencji, powiedziała, że europejscy konsumenci powinni mieć prawo do kupowania gier wideo niezależnie od miejsca zamieszkania i nie można im zabronić szukania najlepszych ofert oraz dokonywania zakupów w innym państwie członkowskim. No i to wydawałoby się brzmi dobrze, tylko że tak naprawdę znaczenie słów pani Margaret Vestager jest takie, że o, wy Polaczki, nie ma tak, żebyście wy sobie kupowali gry taniej niż na przykład Niemcy albo Francuzi, bo to jest niesprawiedliwe. Nas to nie interesuje, że wy, Czesi i jacyś tam Węgrzy zarabiacie 3 razy mniej. Powinniście mieć takie same prawo do kupowania gier w wysokich cenach, jak wasi bracia z Niemiec, Francji, czy na przykład Skandynawii. No i krótko mówiąc, Unia Europejska za to się bierze i teraz jeszcze nie wiadomo, czy Komisja Europejska i Valve dojdą do porozumienia, czy po prostu Valve zostanie przy swoim. Jeżeli Komisja Europejska przepcha ten swój wspaniały pomysł równości Europejczyków, no to możemy się spodziewać wzrostu cen wielu wydawców na Steamie gier w Polsce i innych państwach Europy Środkowej. Także podsumowując krótko tą sprawę, bardzo się cieszę, że Unia Europejska w tym przypadku traktuje wszystkich Europejczyków i z zachodu, i z środka Europy na równi i że możemy się, że mają taki plan, dać nam szansę poczuć się tak samo jak Niemcom, Francuzom czy na przykład Szwedom. Także wspaniała sprawa. Dzięki, bardzo mi się to podoba. I to tyle. Mam nadzieję oczywiście, że gówno z tego wyjdzie, no bo i tak ceny gier na Steamie są tragicznie wysokie, a jeżeli to się uda, to będą jeszcze wyższe. No, ale pocieszny jest fakt, że Unia Europejska tak bardzo troszczy się o to, aby wszyscy jej obywatele, niezależnie jakiego kraju i miejsca Europy są, mogli się czuć równo. I zapraszam do dyskusji i to tyle ode mnie. Do zobaczenia.